Марша догӀийла, хьоме телехьовсархой! Эфирехь ю «Кхолламаш» цӀе йолу программа. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ю массарна а йовзуш йолу нохчийн театран актриса, телеведущи, Нохчийн Республикан хьакъ йолу журналист, Нохчийн Республикан халкъан а хьакъ йолу артистка Газалапова Зара. Марша йогӀийла. Марша йогӀийла. Зара, хӀинца ас охьаягарйинчу оцу сийлаллин даржаш эр ду-кх вай. Царах хьуна мехала хеташ, деза хеташ цхьа а дуй хьан? Уьш массо а суна деза а хета, дог эцна совгӀаташ ду уьш. Къасто хала ду-кх, муьлха делла долу совгӀат, бакъдерг, Рамзан Ахматовича делла, от главы республики грамоташ. Уьш еза а ю суна. Доккха дозалла хета цо иштта мах хадийна, заслуженный журналист. Елира со «Могуш-маьрша» передача. Оцу хенахь йолаелла бен яцара. ХӀетте а хьан белхан мехала тидам бина вайн мехкан дас къастийна-кх хьо. Суна даггара дог эцна передача ю иза, даггара дог эцна делла совгӀаташ. Дала къобал сагӀа дойла церан, шен иштта беза мах хадийна, даккха дозалла хета суна цара деш долу сагӀанаш, цара деш долу диканаш, цхьа «Могуш-маьрша» передача хьаэцча, цара даьккхина сагӀа, баркалла аьлла вер воцуш сагӀа ду иза, 17 шо ду-кх хӀинца и передача йолу. «Могуш-маьрша» передача вайн дикачу мехкан ненан доккха беркат ду-кх. Эцу беран эцна дог, цо мел даьккхина сагӀа. Дела реза хуьлда церан дай-нанас баьхна алахьара. Массанна цо эцна и дог. АллахӀ Дала реза хуьлда царна. Зара, вай Дала мукъалахь, и проект къаьсттина леррина йийца езаш ю кхидӀа сан рогӀера хаттарехь. Вай цунна тӀе тидам бохуьйтур бу, ткъа юьхьанца хӀинца суна хаа лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, вай жимма къоналле дӀагӀур дара-кх хӀинца, ахь и актрисин некъ харжар, и муьлха хиламашца хилла, хьан марзбинера хьуна и актёрский и болх, я хьан цӀийца дара и, иштта жималлехь дуьйна къаьсташ дара и? Суна хаал яцара, цӀийца, жималлица хуьлучух тера ду-кх и. Школехь гучуелира и сан корматалла, бакъдерг дийцича, халхавала везачохь, йиш лакха езачохь, цхьа мероприяти хилча, цхьа сценкаш олкъуш царех сурт хӀоттош. Цигахь массо меттехь дакъа лоцуш хиларх со. Оцу хьехархошна тидам бина гучуяьллера и хьан говзалла, Зара, я хьо яра иштта и гайта лууш, хьайца юй хаийта лууш? Хаийта лууш-м яцара со, царна гучуяьлла хир ю иза. Ну, царна гучуяьлли, тхан лулахь, тхан чохь, кертахь гучуяьлла, хьалхо гучуяьлла иза. Маса шо хир ду хӀинца ахь юьйцу хан хьан? 6 шо, 5 шо. Жима йолуш хенахь, халхаяла лууш йолуш, тӀараш тоьхча хьайна халха йола алара суна, тӀаккха цхьаъ веача, халха яккха йоӀ олий иштта, хӀума аьлла далехь, халхаялар боху со. Цхьа хӀума дийца лаьа суна, чӀогӀа халахетира суна. Со юха сайн ма-хуьллу, сетташ, сайн ма-хуьллу хаза яла гӀерташ. Цул тӀаьхьа сан йишига элира, хьо яла аьлла. Важа эхь хеташ, цкъа а йолуш яцара. Халхар, ну, халхарш уьш ши ят дацара цуьнан. Противоположность олу аса суна. И хӀуъа дича йолуш яцара. ТӀаккха цара и ялийта ахча делира-кх и халха яьлча. И суна моьтту со и хаза а яьлла, делла со жима йолуш. Со оццул хьийзаш, сетташ, суна ца делла. ХӀара иза шен яла ца веш шуьгага хьала а айина, иштта. Цхьа бахьана дина. Бахьана дина. Цкъа бахьана дина, со кхин халха ма ца яьлла. ТӀаккха и йолаг делла хилла цунна. О, чӀогӀа елла хилла. Кхин ер яц аьлла, дуьхьал ца йийлара хьо, Зара? Делла, Ӏалур йолчух тера яц. Со хӀинца школехь яра со, тӀаккха и пондар лакха, халха яла, и массо а хӀуманаш хаа лаарх суна. ТӀаккха тхайн дега пондар эца аьлча, цо цхьа дика суна пондар эцира. Музыкальный школе цара бакъдерг дийцича ца елла со, айса сайна хуу. Айхьа Ӏамийна ахь пондар? Айса Ӏамош лелийра ас, нохчийн вальс яц, иза Ӏамийра ас, нохчийн эшарш, ну, цхьа берийн эшарш нислуш хир яра уьш. Лакхара нислора. Ну, ишколехь ийшира суна и, бакъдерг дийцича. ТӀаккха уже школе яханчул тӀаьхьа музыкальный школе яхар нисделира, ас айса кхин пондар ийцира, по нотам Ӏамош хала а дара и, тӀаккха ас Пондар бара ахь цигахь Ӏамийнарг, бара? Бара, аккордеон эцира ас. Немецкий цхьа цӀен аккордеон бара, хӀинца а болуш бу сайн. Могуш-маьрша чохь бу-кх хӀинца. Зара, хьайн 28 шо кхаьччахьана, оцу театральный сферехь къахьоьгуш, белхаш беш хьайогӀуш ю хьо. Оцу хьайн дас-нанас тӀе муха лецара хьан и харжам? Тхан дас-нанас кхин а хала а эцна хир бу и тӀе, тхан массо а эвлахь Ӏаш бара. Тхо Казахстанехь хьадаьхкичхьана цӀенош эцна, кхузахь диснера, тӀаккха гӀали тӀехь кхиъна ду и бераш, нохчийн мотт хуур дац, шен гӀиллакхаш хуур дац бохуш, эвла дӀадига лууш бара уьш. ТӀаккха ас и некъ къастий хиъча-м, артист бохург хӀун ду? Оьрсий хилла дӀа а гӀур бу. Эцу хенахь артист цхьа хӀинца санна кхеташ тӀелоцуш дацара. ХӀинца-м атта ду. ТӀаккха тхан да-нанас, сан амал хууш, ас цара хӀан-хӀа аьлча, цхьа харцахь яра со. Ас цхьа муха олу аьлча, хӀинца сайн лууш дерг ца дайтуш хилча, цхьа дуьхьал йолуш йолу-кх со. Хьайн жималли, аьрха хилар. Аьрха хилар хир ду и. Ну, дай-нанас аьлларг-м чӀогӀа дора ас. И лаам хилар бахьанехь, со хӀан-хӀа аьлча, со яхарна кхоьруш хилла хир яра и. Цхьа доккха сад яьккхина ас, со йоьду аьлча, яха мегий аьлла хаьттича. ГӀо, делахь, элира цо. Ца гӀо, делахь, ца хала. Ца ваьлла. Ца яьлла элира, суна хала ца хетийта, тӀаккха цхьана агӀор со ца йоьдучу Ӏийр яц те аьлла. Хила там бу-кх цо. Ну, цуьнан гӀуллакх хилира цуьнан. Со сайн нанас, ненан, сайн ненан дог дохийна, яха ца елира со. Ца хьаьжча-м ца Ӏелира со, я еана дӀаоьцу со иштта. Оьцур ю шаьш, эцу хенахь Салцаев вара режиссёр, Мемалт Салцаев. Цо хьаоьцур ю аьлча, ас дика ду аьлла, вайца догӀуш долу цхьацца хӀуманаш ца ловзо мега аьлча, иштта ца ловзо йиса ю ша, яц элира цо тӀаккха. Ӏадбитира-кх ас и болх. ДӀаяхара со. Юха цӀа йоьдуш ю со. Холчу хӀоьттина, лаьтта хьоьжуш, хьалайоьдуш, цхьамма Зара аьлла мохь туьйхира соьга. Мохь тоьхча, хьалхьаьжча, цхьа здание ю, и хилла театр юного зрителя, эцу хенахь кукольный театр яра, Тайники театр аьлла цунах. Соьца царна халха йолчу нислорхой, халха йолуш. Ӏийна хилла ю Ӏи. Суна евзаш. Со доьшуш, культпросвет, бакъдерг дийцича, со цхьа жима хьалхо яьккхинера. Ас йоӀа хьакхайкхар нисделира сан, тӀекхайкхар. Ах, цо, иштта ас сайн бала балхийра, со цигара йогӀуш ю, иштта аьлла. Ца яха елла со аьлла. Ах, цо элира, хьажал, кхуза йолахь балха, кхузахь хьо гуш яц, шаршу ю. Тайнигаш ю цигахь ловзуш. Ой, тайнигаш ловзош, тайнигаш уьш, суна тхан нанас тхо кегий долуш. Диканна дацара-кх, йиш яцара-кх цӀахь, рицкъ даккха, хала заманаш тӀееана хан яхара. Доьзал боккха барий шу, Зара? Ши йоӀ, ши кӀант дара. Йишин йиша яра, вешин ваша вара, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха цига хӀоьттина-кх хьо, хӀоьттина оцу Тайниган театре? ТӀаккха и Тайниг, Тайниг. Кхин даго тӀеоьцуш ца хилла? Яц, дика ду делахь, хьажа со аьлла, театр ю хӀара аьлла, хьуна. Чу яхана со тӀаккха, и Тайниг, оццул чӀогӀа езалур юй ца хаьара суна. Ваха Ганукаев юха а сайн хаттарехь и хьахаво иза, и цо Ӏамийна-кх суна и дика ловзо. Цо сан ловзош цу чохь, цо чӀогӀа дика ловзора, и сан дика ловзош цхьа актер вацара. Гайтийта аьлча, хьажа хьожуш хьеха. Хьажа хьожуш хьажа хьо, хьехча бехк бац, хиъча ала цо. Аса-м, цо и ца гайтича, холчу хӀоттара, бакъдерг дийцича, ну, цхьана агӀор цо некъа тӀе яьккхина со, айса дерриге къахьоьгуш дан дезаш ду гӀуллакх. Цуьнга и массо а цо ловзош хенахь хьоьжуш, и тайниг ловзо сайна дика хиъча, хаза хеташ. А тайниг денъян еза иза. Чохь болу зрителаш и теша деза, и тайниг йоций, и туьйра дуй, и дийна юй хаа деза. Дика ахь ловзош, и туьйра ду олий дицлуш дуй, туьйра ду олий дицлуш, бакъалла долуш санна, ловзийчи, хьуна хьайн дагайовхо хуьлу хьуна ахь и дика ловзийча, зал чохь тӀараш туху, церан самукъадолу, бераш Ӏеха ца ло. Ахь цхьа жимма, хьайн, ахь дика ца ловзайой, и хабарш дуьйлало. Ахь дика ловзаьча, уьш самукъадолий, хабар ца дуьйцу. Зал чохь тап аьлла хуьлу, цхьа хала моменташ хуьлий, белхаш хуьлу, хаза сурт хӀуттий, буьйлуш хуьлу. Цул деза хӀун ду иза берийн дог эцар. ТӀаккха берийн театр дуй, и чӀогӀа мехалле хӀунда хета аьлча суна, цу чохь и туьйранаш массо а цхьа дика хӀуманна Ӏамош хуьлу уьш, вай дай гӀиллакхаш Ӏамош хуьлу уьш. ТӀаккха ишколе бахале, доьзал чохь-м Ӏамадора и, ну, сурт хӀоттош ахь гойтучу хенахь чӀогӀа дагах кхета и. Суна дукха бераш хаьа, и туьйра бахьанехь дуй, шайн дукха, шена и ца хаьара суна. Хьажа, хӀинца ас и сайгара далийтур дац. Со мамига, папига ас хаьттича, суна цара жоп ца лора. Вай йиш ма ца хуьлий. 26 шо кхаьчна театр йиъчахьана, со театре юха со. Хьалха Тайники театр яра иза, хӀинца и тюз ю. ТӀаккха статус тюза хилча, цигахь живой план олу-кх и. Хьо ара а йолуш, хӀинца драмтеатрехь санна, Жоьра баба ловзош елира со сцени тӀе. И роль елира суна, и дукха а езара. Цигахь харцахьа лелаш яла, иза цхьа забарш дукха йора суна, тӀаккха и забарш еш, и отрицательный герой олу суна. Иза мел и сий доцуш валахь, и чӀогӀа веза зрителашна. И хаза а хета, туьйра дӀадолуш хенахь, и цуьнан харцахьа амал дӀайолу. ТӀаккха и дика хуьлу, тӀаккха цу берийн самукъадолуш, хьуна и вониг массо а вон дика дӀадоьрзуш хуьлуш хилча, и Жоьра баба суна хазахетар-кх ловзош. Сара, цхьа беламе иштта цхьа хӀума нисделлий хьуна хьайн дахарехь хӀинца оцу театрехь болх бечу хенахь? Театрехь спектакль ловзош нисло и хӀуманаш. Спектакль ловзош хенахь хьо цхьамма вистхуьлий хьан, цхьа хӀума хоттий хьоьга, дӀайоьду спектакль йолуш. Хьуна тӀеерзар дуй хьайн роль, диц ма ло, Тайники спектакль ловзош хенахь. Цицка ловзо хуьлу иза, хийцалуш хуьлу хӀинца, хьан сурт хуьлу юха, кхин хуьлу. Эцу меттехь цхьа хӀума хьан хоттучу хенахь, цара хьо ара йолуш хьан хоттий хьан, хьо ара яла езаш. Дицло-кх хьо, дицделла-кх суна. Цхьа спектакль нохчийн маттахь яра, оьрсийн маттахь яра. Цо хаттар нисделла, ара йолуш ю со. Суна ца хаьа, нохчийн маттахь ловзош ю и гӀазкхийн маттахь. ХӀа, муьлхачу маттахь ловзош ю вай? Ткъа хьайгара и роль цӀера ду-кх вай, яздина долу дешнаш доцуш, хьайгара дешнаш олуш, дӀадерзош дицделча нислорий хьуна? О, вай, чӀогӀа нисло уьш. Хьоьца цхьаьна ловзуш верг вуй, хьуна дицделлачу хенахь. Цо дагадоуьйтий? Цхьа спектакль яра сан кхузахь. Гайта кийча а йолуш, комисси балина болуш, соьга цхьа дош хийца аьлла. Дагахь лаьттар ду, лаьттар ду. ТӀекхаьчча дицделла суна. Со цхьа дика зрителашна букъ берзина ю, а со цунна дуьхьал йирзина ю. Ас дицделлачу хенахь иштта меллаша ала. Ца олу. Ца олу. Микрофонаш кхузахь яц, цигахь яц цхьаьнниг. Кхин дӀа ма унегӀа ву. Суна хӀунда аьлча и дош дукха моменташкахь, иштта момент хилча хенахь, айса аьлча, дӀадоьдуш меттигаш хенахь, дагӀан меттигаш ю, атта, хӀинца дукха хенахь дуьйна болх бечунна атта ду иза, цига догӀуш долу дош кхин диканиг дага а догӀу хьуна. Кхин догӀуш дерг цига дуй хьуна. А хӀинца и дош ца аьлчи, нислуш дацара са и. ХӀун аьлчи, тӀаккха са и дош ала ма аьллери, тӀаккха и ала ма дезари са. Муха елара хьо цу юкъара ара? Дукха хала елира со. Кхин цхьа хӀуманаш дийцира ас тӀаккха сайгара. Йо, и дагадоуьйтуш. Кхин дага ца деара, ца деара? Дага деара цхьа дика. Цхьа дага деара моьттуш ю со хӀинца. Зара, хӀинца и училище яьккхинчул тӀаьхьа хьо, суна хаарш сан нийса делахь, Ярославский театральный институт яьккхина аьлла ду-кх хьан? Иза яккхар муха нисдина? Со болх беш йолуш театрехь. Цига филиал иштта ваха лууш верг, Ярославский институте шаьш кхойкху, ван лууш верг вола аьлла, хабар деанера. Шен болх буй, муьлха болх бе бац и, бан ма безара хаа, деша деза аьлла хета суна. Бакъдерг дийцича, болх беш деша хала а ду. Иза важа со балха культпросвет дӀа а яьккхина, хьаеана, цхьа шо бен а дацара. Цхьа жима садаӀа лаьара суна, бакъдерг дийцича. ТӀаккха, хӀан-хӀа, хала далахь, юха гӀур ю со аьлла, иштта цига яхар нисделира-кх сан. Цига актёрское мастерство заочно ца дешало, тӀаккха иза цхьана агӀор дика а ду, шина баттахь иштта, цхьана баттахь, эха баттахь. Цигахь Ӏарна нисдан вора-кх тхан. Цигахь Ярославлехь Ӏарна нислора и специализация, актёрское мастерство Ӏамош. Вуьш кхин йолу предметаш-м, уьш изобразительное искусство хуьлу те, история театра хуьлу, Ӏамийчхьана йолуш яра уьш. Бакъдерг дийцича, и мастерство, актёрское мастерство суна хазахетара айса и пхиъ даьккхича. Цунна пхиъ сан хилар. И пхиъ даккхалц къахьегара-кх ас. Масса шарахь дара хьан дешар? И пхеа шарахь дешар нисделира. И шераш муха дагадогӀу, Зара, хӀинца хӀора стеган и студенческий шераш цхьа чӀогӀа шен къаьсттина безам, жималла а ю и, хазалла а ю и, къона хан ю и, хӀинца хьуна муха дагайогӀу и хан? Суна, вай нохчий белхий муха хуьлу? И белхий санна, иза цхьа самукъа долуш дагайогӀу и, хӀунда аьлча хьалха доьшуш хенахь, культпросветехь доьшуш хенахь, тхо кемсаш тӀедохуьйтура, къахьега Ӏамадора. Кемсаш, тхан норма хилар, хьуна ахь сов яьккхича, дукха яьккхича, хьан доске почёта лора, преми лора, сахьт лора, телефон, дукха хӀуманаш елла суна цигахь. Кемсаш дукха чӀогӀа, хӀинца а чӀогӀа кемсаш дукха еза суна. И кемсаш езаш, и яа лууш, уьш ас юуш Ӏийча, сан план яла. Болх кӀел беш. Висар, тӀаккха и кемсаш яар ца нислора сан, аса со тӀах аьлла йолуш, чехка бора болх, тӀаккха и царна хиъна, тӀаккха со хьан хьалаоьллина доска почёта, хӀокхул йина, хӀоццул кемсаш, цхьа норма ца йолуш йолу, 150 вёдер, 50, 30, тӀаккха бен дацара цигахь план. ТӀаккха цу тӀера дӀаяла, царна хьалха, хьалхара меттиг хилар тхан группе. Самукъа а долуш, къахьегар нислора тхан цигахь. Тхан массо а кемсаш, витаминаш ю бохуш, юуш, болх ца беш, Ӏаш берш нислора. Уьш хьо церан массеран план кхочушъеш йолу. ТӀаккха сурт, тӀаккха хӀинца со сурт Цига даьхна суьрташка хьожуш со, екъаелла со ю, уьш бу кху хаза нисбелла хаза. Делла, хьайна цхьа жима кемсаш йина, бос хаза хир ма бара сурт аьлла, дагадогӀу сан сурташ. А оцу Ярославский институтехь доьшучу хенахь, оцу студенческий дахар цу хенахь, цу шерашкахь хилларг эр ду-кх вай. Цигахь хьан эсехь дисина оцу актёрское мастерство, цхьаьна васт ловзош, иштта хьан эсехь дисина дуй, хилам буй иштта? Цхьа угол далахь, басни олу цунах, цигахь иштта ловзуьйтура-кх тхоьга, бакъдерг дийцича. И цхьа угол дала ловзо дора ас дукха хьолахь. ТӀаккха и ловзош хаза хетара суна, но ас и дика ловзийчух тера ду, тӀараш туьйхира цара суна. ТӀаккха пхиъ даьккхира ас цунах, цхьа угол ловзаде аьлла, ахь ловзо деза-кх хьо, цхьа угол ду аьлла. ХӀинца оцу театральный сферехь хьо къона йолуш дуьйна ю-кх хьо, но хьан театре нисъялара, оцу тайнги театре нисъяла, оцу сцени тӀехь и адамийн васт ловзо лууш хилла хир ю-кх хьо, Зара. Хьан иштта ловзо лууш, иштта цунна васт гойтур яра-кх ас, и гайталур яра-кх соь аьлла, иштта лууш йисана цхьа а васт юй хьан? Спектакль хӀоттош хенахь, ролаш йоькъуш хӀуллакхаш, цигахь вас дукха хьолахь нисло. Гой хьуна, тхан баккхийнаш буй хьан, тхох кегий хьадаьхкина ду тхо, баккхийчара, шаьш воккха валахь, ширма яй цигахь, эцу хенахь ширма яра, тюз яцара. ТӀаккха аз подходить дора, и йоккха ялахь. ТӀаккха тхуна и цхьа главный герой олу-кх цигахь, йиш локхуш, халха йолуш, Дюймовочка, Снежная королева, иштта ловзо лаара. Ну, ца кхачийтора уьш. Зара, хӀинца оцу тайнги театрехь йолаелла олу-кх ахь хьайн и болх бар. И дуьххьара ахь ловзийна васт, и акхаро яра иза. ДагайогӀий хьуна? ДагайогӀу соьга. Хаттар нисса а лора. «Красный петух». Цу чохь тайниг яра Макряк. Ну, иза а ю-кх и жоьра баба санна, харцахь вониг дан лууш, тӀаккха юха тӀаьхьа иза ша вониг хӀунда дан лууш хилла, вали, цундела хилира со вон, вали, дика хуьлу. Бахьана гучудолий, дика хуьлу, туьйра а дика дӀадоьрзу. И ахь ловза ма езара, ловзийча, иза иштта ду-кх актёрский, драмтеатрехь актёр ловзара. Ну, кхузахь хало ду, и тайниг денъян еза. И «Красный петух» первый спектакль яра, цул тӀаьхьа «Жоьра бабаш» яра. ХӀинца и сцени тӀехь болх бар ахь хӀинца тӀаьхьара шерашкахь бен ца хилла боху-кх хьайн, хьо гуча а йолуш, айхьа эшна васташ гойтуш. ХӀинца и хьайн васт Ӏамар совнаха, оцу сцени тӀе валар дог детталой хьан, Зара, хала дуй иштта нахана дуьхьал хӀоьттина и васт дӀагайта? Я оцу и тайниг гайта атта дара оцу шаршу тӀехьа хӀоьттина? Бен дац. Бен дац. Тайниг хилча, бен дац, иштта хьо живой план ю-кх иза. Олуш ду-кх, хороший актёр тот, который волнуется, олу-кх оьрсаша. Суна моттар хьалха хӀинца, дуьххьара ара йолуш хенахь хӀинца, са дог детталуш ду, цхьа айхьа дика ца ловзарна кхоьруш ахь, цхьа хӀума даларна кхоьруш. И хилла. ХӀинца йоккха хилча. Зара, дуккха а васташ ловзийна ахь хьайн дахарехь. Царех хьуна уггар халахеташ ерг муьлханиг яра? Халахеташ йолу роль муха ю аьлча, ахь ца ловзийна хӀинца. Харцхьанаш ловзийна ахь там, цхьа штамп олу-кх, тӀаккха хьуна цхьа серьёзная роль елча, хьан и нис ца лой, хӀуъа дича нис ца луш, ала ма дезара ала ца луш, дагара ца алуш, нислуш волу. ТӀаккха и мел и хала яла, и дика нис яллалц, къахьега а деза, къа а хьегна аса, и нис яллалц. Иштта и хӀума нислуш хуьлу-кх иза. Зара, хьо дуккха шерашкахь Нохчийн пачхьалкхан телерадиокомпани Грозныйхь болх беш ю-кх, 2004-чу шарахь еана хьо телевидене, и журналистийн говзалла Ӏаме лаам муха кхолабелла хьан? Со телевидене яр нисделар бахьанехь, нисделла со и цунах, и болх бан. Со тайнигаш ян Ӏама лууш яра, уьш еш яра, тӀаккха и тхан Исаева Тамара Мавждиновна цо цӀахь еш яра уьш, и тӀаккха цига белхалой баьхкинера, Умаева Луиза еанера цига, тхо «Спокойной ночи, малыши» ян дахкара, берийн дог делош, тӀом дӀабаьлла хан, чов хан яра иза. ТӀаккха иштта яр нисделира со царна кхайкхар бахьанехь. ТӀаккха иза Тамарой, тӀаккха Исаевой, кхин цигахь масийтта везара, Вакуев Румиса, Эдаев Ӏела, тхо хӀинца иштта кхаа шарахь яр нисделира тхан и «Спокойной ночи, малыши». Цига чохь берийн самукъадоккхуш забарш язйора. И тайнигаш ас йина цигахь, цхьа забар язйора ас, тӀаккха цунна цхьа борз езара, тӀаккха лергяхал езара, цхьогал езара, тӀаккха иштта уьш борз йинера, цхьогал, лергяхал йинера. Сайн язйина йолу забарш юй, царна тайнигаш йора-кх аса. Ткъа уггаре хьан мехала проект «Могуш-маьрша» аьлла йолу программа ю-кх, и могушалла ледар эшна йолчу берийн экаме дегнаш айдеш, церан и дегнаш хьош самукъадоккхуш, эшарш, байташ юьйцуш, хелхарш деш, хьайца и берийн тоба а ю хьоьца, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондан гӀоьнца совцаш луш, схьайогӀуш ю-кх хьо, и цунна коьрта ойла, и кхолла дагадеанарг мила вара? «Спокойной ночи, малыши» кхо шо кхаьччу хенахь суна предложить йира, хьайна луъу передача е аьлла. Аса царна иштта и цомгуш бераш, цхьаъ иштта молодые, кегий разводаш хуьлу-кх, хьалхе зударий бало дича, уьш дешаза хуьлу, болх боцуш хуьлу, цхьа дӀасхьа къастар нислуш. И передача элира ас цхьаъ, юха букъарш «Ералаш московский» элира ас, тӀаккха иштта кхин масийтта яра-кх уьш. Ну, цу юкъахь иштта и передача хьахаялар нисделира сан, юха цара суна иза ехьа аьлла. Ну, иза сан лаам бара, церан лаам бара, иштта нисделира-кх и. И вуьш передача, цхьа передача аьлла, юха хилла аьлла, массо а дицдеш. И вайн дикачу мехканенан беркат Дала бина къинхетам бу. Уьш иштта шен къомах, иза берех дог лозуш, Рамзан Ахматович ву, байна гуш ду цара доккхуш долу сагӀа. Сатуьйсуш долу бераш дуй. Уьш очередехь, пхеа шарахь. Дукха дуй уьш хӀинца? Дукха ду, дукха хилла-кх уьш, хьажа, и тӀамо дина хир ду иза. Цхьана чохь кхо доьзал, кхо бер, ши бер. Со жима йолуш хаьа суна, цхьа бер дуьнен чу даьлла волуш, эвлахь хилча, цхьа холчу хӀуьттуш чӀогӀа хилара иза. Дуьнен чу бер долуш дуьйна и цамгарш, ДЦП, эпилепсия, и цамгарш юй, уьш хала цамгарш ю уьш, бер кхеташ ца хилла долу бер дуй. Оцунах и доккха хилча, цунна и ла атта ду, а схьаста долу бер кхеташ, хьекъалан кхеташ хуьлу, а лелалуш ца хуьлу, къамел дика далуш ца хуьлу уьш. Но хьекъал долуш хуьлу, царна хала хуьлу шен дахар, халонаш хуьлу ма яй, иштта и царна шена беза болх, шена ваха везачу вахар. Дала маршалла дойла царна, Дала къинхетам бойла царах. Кху шеран кхолламан баттахь 17-чу дийнахь 70 шо кхачарца хьо декъалъеш эрам дац, Зара, хьан оццул хан. Нохчийн къоман театрехь хиллачу гуламехь артистан де даздеш, Россин театральни союзан гӀуллакххойн цӀарах хьуна билгалъян кехат кховдош даздина кхин терахь, Нохчийн Республикан хьалха гӀуллакхаш дарна хьуна мидал луш, муха тӀеийцира ахь и тергам, цу тайпа хьайн сий дар? Суна иза чӀогӀа хаза кхаъ хилира, День актёра. ЦӀеххьана дарий хьуна иза, Зара? ЦӀеххьана хилла а ца Ӏара и суна, СТД хьакхойкху аьлла, хьакхайкхинера со. Суна оццул сан сий дина. И медаль, Иштта еза ю, хьан-хьанна луш яц бохуш, Хьава Ахмадовс и дешнаш аьлла, хьаелла десовах ду-кх иза, медаль ю-кх иза. Дог эцарна сан, иштта болх ларарна, цул деза хӀун ду, Дела реза хуьлда царна. Со дагаярна, со сийдарна, сан мах иштта беза харбарна. ХӀора стеган шен сатийсамаш бу-кх дахарехь. Цхьа хьаъ хир бу аьлла хета суна, иштта хӀора адамийн санна и цхьа хилаза, бисана, дагахь балам бан а буй хьан, Зара? Сан дагахь балам бац. Суна, со жима йолуш дуьйна сайн беза болх суна карийна. И беза болх ас хӀинца а даггара безаш беш бу. Могуш-маьрша передача хилла бу, аш яралаш, уьш цхьа самукъане передача яра. Уьш сайна езаш, самукъадолуш юра ас. Суна Дала дерриге а делла, суна дезарг. Къахьега дезий хиъна суна, Дала къахьоьгучуьнга, къахьоьгучуьнга. Бух массо а хӀума хаа лаа деза, бах, Ӏамо деза. Иза а сан дахарехь сан нисделла. Сайн театрехь ловзо, иштта живой план а, иштта ца ловзийнехь, телевиденехь сан и айса яздеш, айса ловза еш, сам себе режиссёр баьхна. Иштта болх Дала белла суна, Дала кхин а дика болх могуш-маьрша белла суна. Исс берийн эцара дог, цомгуш ду-кх и бераш, дуьне чохь гуш бераш дуй. Церан дог эцар деза ду аьлла хета суна. ТӀаккха йолуш хан совгӀаташ бен дацара цхьа туькан чохь ас хьуш. ТӀаккха Айманис: «Шу далале, и передача хазахета шена, и хьан болх хазахета шена, шена цу берийн дог эца лаьа ахчанца совгӀаташ. Дела реза хуьлда царна, юха а тӀаккха». Эццехь цо и телефон тоьхна, и сан эцна дог. Дала диканца оьцийла цуьнан. Дала вочунах ларбойла уьш, Дала дукха бахабойла уьш. Са доккхучу сагӀай со а юкъа ягӀар нислуш, тӀаккха арахула дӀавоьдуш, Дела реза хуьлда ала, Рамзанна ала, Айманина ала, и передача иштта дӀаяхьийта, дӀаяхьуш, и гӀо дарна. ТӀаккха царна олуш, суна а олу цара. Церан сагӀа юкъа йоьду-кх со, цара, иштта царна алар бахьана. Дела реза хуьлда, цул деза хӀун ду. Йисанчу хан чохь муьлха коьрта Ӏалашонаш ю хьан юьхьарлаьцна? Коьрта Ӏалашонаш ю дера, сан оццул хан ялахь а, сайн болх безаш ю, хӀинца а бан лууш ю. Хене хьаьжча хьуна уьш ца ло, ну уьш лур яц те бохуш, сатийсам бу-кх сан. Муьлххачунна а шен беза болх цо беш балахь, иза хета суна. Лоьра болх хуьлийла иза, дешархо, учитель хуьлийла иза. Ахь и безаш хилча, ахь и даггара бийр бу. Дала иштта шен некъа тӀе, шен безаш болх нислойла массарна а, со ирс долуш хета суна. Иштта ирс долуш массо а хуьлийла-кх шен некъ къаьстина. И шен болх ца нисбеллехь а, цу тӀехь даггара шен болх бичарна и болх безаш хуьлу. Дала аьтто бойла-кх массеран а балха тӀехь, шен дахарехь. Зара, хьуна Дела реза хуьлда тхан программе дакъалаца ярна. И хьан терахь даздеш, Дала декъал а йойла хьо, Дала могушалла лойла хьуна. ХӀинца ахь еш йолу проекташ, къаьсттина и могуш-маьрша, и могушалла эшна йолчу оцу берийн дегнаш, экаме дегнаш хьосташ хьайогӀуш йолу и хьан программа а Дала дуккха шерашкахь латтайойла. И дӀакхехьа хьуна Дала могушалла а лойла. Дала аьтто бойла-кх хьан, везан Дела. Хьайн хила лууш болу массо а хилам Дала кхочуш хуьлуьйтийла-кх хьан. Ас вай телехьовсархошна юха а дагадоуьйту тахана вай программехь дакъалоцучу массарна а евзаш йолу Нохчийн театран актриса, телеведущий, Нохчийн Республикан хьакъ йолу журналист, Нохчийн Республикан халкъан а хьакъ йолу артистка Газалапова Зара. Массарна а хьовсарна а Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.